Tere päevast! Võin vist nii veel öelda. Nüüd siis on niimoodi, et Paneketapsi laivi järg on jõudnud Disclandi siia Harku järve külje alla. Discland on kindlasti kõigile alas sõpradele hästi teada koht. Ja Discgolf.ee ja Discland on siis abiellunud ja selle puhul siis selline suur pidu ka täna. Ja siit melu keskelt siis teeme väikse laivilülituse ka, ajame natuke inimestega juttu, natuke mainin, mis on juba toimunud, näiteks Thomas Gilbert ja Seppo Paju tegid juba ühe kliiniku ja rahvas on siin igatepidi liikumas, see on väga tore. Aga nüüd minu kõrvale istuvad ka Prodigy Eesti esindajad Mathias Villota, värske karikavõitja. Tere! Tere! Ja siis Martin Rotmeister. Tervist! Pärnu poisid. Pärnu poisid. Tore, et said aega tulla. Ma vaatan niimoodi, et see mikrofon on teie mõlema pool ilusasti. Ja ajame natuke alguses nendega juttu, räägime siis, mis on toimunud, räägime Prodigyst ja siis liigume natuke Estonian Openi peale ka. Ja siis tulevad ka siin veel väliskülalised ja räägime Euroopa meistrivõistlustest 2023 ka. Nii et sellised asjad täna käime üle. Ja nii nagu ikka, siis igas Estaega saates me oleme ka loosinud midagi ikkagi välja ja täna teeme niimoodi, et meil on üks auhind, mida Mathias kohe tutvustab ja kõik, kes siis kommenteerivad meil YouTube'i chatis, kõigi teie vahel. Iga kommenteerija nimi läheb eraldi listi, paneme random orgiga lõpus asja siis nimekirja ja siis loosime välja. Ole hea, Mathias, Eesti värske karikavõitja, räägi, mis auhinna välja loosime? No me loosime välja siis minu uue signatuurketta, mis nüüd alles tuli välja, või tänasest tuli välja, siis tegu on Prodigy kettaga H3V2 ja mis mul ikka siin öelda on, et loosime välja kommentaarijate vahel ja nii on. Anna korra mu kätte, ma näitan seda kaamerale lähemale. H3V2. See kõlab nagu mingi automootor, et mis ta teeb siis? Peaks olema siuke üsna sirge ja algajasõbralik siuke kontrollitud driver, nagu jah, põhimõtteliselt. See on hübriiddriver, mis on siis nii-öelda fairway driverist veidi kiirem, distantsi driverist veidi aeglasem, mis jätabki talle selle nii-öelda siukse mõnusa kombinatsiooni, mis ta ongi hübriid, et tal on distantsi kui kontrolli. Ehk siis sobib kindlasti iga tasemega mängijale. Alustavale võib-olla veidi kangem, aga kogenud mängijale kindlasti sirgimil. Selline hea universaalne selline auhind meil. Ma nüüd küsin, kui hüppan vahele, kas meil on siin üks sünnipäevalaps või? On küll nii, jah. Kellel siis? Mathias, sünnipäev ka veel? Sünnipäev ka, jah. No siis jah, surume käppa veel. Oli õnne. Hästi tähistad, kui ikkagi pühapäeval oli see Järvakandis see viimane etapp. Seal panid asja paika. Hästi tehtud. Miks siis nagu ka Prodigy teemas on, sellepärast, et Discland siit edasi siis keskendub ka päris palju Prodigy brändile, kui ma olen asjadest õigesti aru saanud. Ja nii on, et kui te nüüd siia tulete, siis siin on Prodigy uus layout, siin on Prodigy korvid, Prodigy kettad, nii edasi, et räägime Prodigy brändist. Martin, sina oled Eesti Discgolfi kogukonnast teada kui selline Prodigy ambassador. Ja. Et räägi, kuidas see asi alguses jäi sinu enda jaoks? Aasta oli 2014, kui ma ei eksi. 2014 lõpus tegelikult. Ma olin juba tegelikult mõnda aega Prodigyga, või tegelikult ei olnud, ma olin nii-öelda 2011 alustasin discgolfiga, 2014 ma olin juba nii-öelda käisin aktiivselt mängimas, võistlemas ja 2015, siis 2014 lõpus tehti mulle pakkumine Rainer Lipandi ja Kristjan Jäägeli poolt, kes toona tegelikult olid esimesed inimesed, kes siis hakkasid üldse Prodigy kettaid Eestisse tooma. Sellisel Nõmmemetsade vahel. Just, täpselt. Et see alguses käis ikka vana kooli stiilis, et enne nädalamänge käis autopagasist ketaste nii-öelda müümine ja tutvustamine ja selline lapsekingedesse asi toona veel oli. Ja Rainer ja Kristjan tegid mulle ettepaneku, et kas ma tahaksin olla Prodigy nii-öelda sponsoreeritud siis mängija, et lepinguline mängija ja toona ütleme niimoodi, et väga pikalt ei pidanud mõtlema nagu selle peale, et toona Eestis ei olnud mitte ühtegi veel nii-öelda lepinguga mängijat ja sai see otsus nagu vastu võetud, ehk siis sai tol hetkel juba ennast siis Prodigyga ära seotud. Sina olid ka pioneerlepinguga
lepinguga nagu mängijate mõttes. Just. Väga vahva. Ja 2015 seal mingisugusest suhteliselt alguses kohe oli siis Rainer ja Kristjan mingid küsisid minu ja mu isa Reinu käest, et kas me oleksime üldse huvitatud ka nagu selle brändi enda kätte võtmisest ja selle edasi arendamisest, ehk siis nagu ka turundamisest, tiimi loomisest ja nii edasi. Ja tegelikult sealt see alguse sai. 2000 alguses oli see väga nii-öelda vaikne, aga nii-öelda kuna mõned edasi jõudnud edasimüügipunktid juba olid olemas, aga läbimurdepunktiks kindlasti sai Sportlandi lehtidele jõudmine. Et me tulime korraga välja, kui me eksi, siis äkki see oli 8. või 9. Sportlandi poes üle Eesti. Tuli korraga Prodigy kettad müüki ja alates sellest hetkest hakkas nii-öelda see lumepalli veerima. Aasta siis oli umbes? 2016 jõudsime just ja esimene bränd, kui ma ei eksi, äkki see oli esimene bränd, võib-olla oli Innova mees, aga tegelikult juba enam ei mäleta, aga ühesõnaga sellest hakkas kenasti lumepalli veerima kaasa sellele tiimi ja nii edasi ja see, kuhu me täna nii-öelda on see kõik asi välja jõudnud. No väga hea. Selline kiire ülevaade sellest Prodigy maale tulekust ja paljuski oli sinul see oma osa mängida. Hiljem tuleb meil stuudiosse Seppo Paju ka. Kas Seppo Paju tegelikult seal taga siis juba tõmbas neid nööre oma perekonnaga või? Kogu tegelikult Seppo Paju perekond ongi see, kes on siis vastutav ju kogu Euroopa nii-öelda, kogu Euroopa eest ja tegelikult toona ka Kristjani ja Raineri suhtlus algaski perekond Pajudega. Täpselt. Et Seppo ise ei ole ärilises poolest ta vist tõenäoliselt väga sees ei ole, ma jään vastu võlgu, aga ta pigem on selline raadisainer, mängija, võistleja ja selline nii-öelda reklaamnägu. Väga hea. Mathias, räägime korra sinuga. Prodigys mängid mis aastast alates? Ma arvan, et 2018 äkki või. Ma ei ole ka päris kindel, ma arvan, et äkki on. Mõned aastad juba on oldud, olid palju lühem poiss siis veel, kui alustasid ilmselt. Olin küll, jah. Mis tiimis sa oled? Mis see tiimi nimi on? Ma olen Prodigy Tour-tiim. Tour-tiim? Jah, see on vist kõige kõvem tiim, kus Euroopas võimalik vist olla on. Okei. See core tiim, see on nagu USA-s või? See on USA tiim. See on USA tiim. Core tiim on USA top. Põhja-Ameerikas. Just, et see on selline ikkagi maailma mõistes staaride tiim. No räägi siis, kuidas Prodigy on aidanud sul jõuda selleni, et oled Eesti karikavõitja ja oleme põnevid sinu edasistest saavutustest. No nad ikka on jah, väga suur nagu abi on nendest olnud, et kuna toetavad mind ja ma saan kasutada nende ketteid, mis mulle meeldivad ja saan usaldada neid, et kui võtan kette kätte ja ta on juba mul käes ja mulle meeldib, siis peab ka nagu tulemus tulema, et siin kohal tahaks väga Martinit tänada, et kes mind paar aastat tagasi sinna gruppi tõmbas. Väga hea. Räägi natukene lihtsalt sellest Eesti karika võidust ka, et see karikasari oli surutud üsna väheste arvude kuude peale, enam-vähem siuke 3 kuud. Jaksasid, kus oli kõige raskem, kus oli kõige mõnusam? Kõige mõnusam äkki oli mul mees jõulume oma, kuna seal oli see võit. Koduvärk ka jah, aga seal tuli see võit oli kuidagi juba nii magusalt, et viimasel ajal panin seal, ma mäletan, pika puti ära ja siis ühega võitsin, see oli väga, väga hea ja kõrvem oli ilmselt kõige raskem kuidagi. Et seal teine ring pigem võin öelda, et hävisin, et ei näidanud üldse oma mängu ja lasin seal lõdvaks, võib siis öelda. Võtame see pikk putt, mis on sinu jaoks pikk putt, mis ära panid? Ta oli siuke 13 meetrit, siuke päris hea tuul oli ja taga oli siuke nõlgu ka, et... Oli otsuse koht. Väga hea. Lühidalt, mis sul veel plaanis on see aeg? Kus sa kindlasti võistled? Meil tuleb kohe Alutaguse, seal oled? Alutaguse Open, Estonian Open, European Open on kindlasti 3 kuhu ma lähen. Ja see tiimide MM ka siis, mis nüüd augustis on ja Eestikad kindlasti. Ja mina unustan kogu ära, European Open on meil kus? Soomes, Tamperes. See oli Mattiasele üldse üks hea lugu, et tegelikult algust ta ei saanud sinna peale. Õigemini vist ei olnud õigel ajal regatud ja võistlus, see on selline võistlus, mis läheb ikka väga kiiresti täis ja seal Mattias ei pikka aega nii-öelda ootelisti sinna suhteliselt tahapoole. Aga natukene sai siin nöördõmatud tehtud ja ütleme, eelmine nädal siis tuli see, või oli siis see nädal isegi? Selle nädal alguses. Eelmine. Me oleme,
uus nädal on juba peal ja eelmise suve siin suvel läheb aeg sassi. Aga eelmine nädal siis tuli kiri Mattiasele, et ta sai peale. Kuigi ta oli ootajal listis tegelikult 32. vist äkki Brody Smith oli tema ees ja seal oli veel inimesi nagu. Aga tegelikult Mattias võeti tagantpoolt ikkagi peale, nii et Mattias läheb Euroopani. Ja kindlasti tuleb, ma usun, et tuleb üks USA reis ka veel hooaja lõppu. No võt see on nüüd põnev uudis. Et tegelikult on ta ju USDC piletiga on ju käes jälle piletana. Või äkki see on nüüd, ei ole veel, allutagusel jagatakse vist. Äkki on, jah. Noh, siis on kohe ka. No aga püksiväe kinnitus juba annab ka vihjed, et on vist minek millalgi. Ja ikka läheb. Nüüd, ja see on nagu sellest see uudis. Me näiteks praeguseks ju teame, et kahjuks Kristini läheb näiteks naiste USDC-le minemata, aga tore, et ikkagi samas teisi eestlasi on liikumas sinna poole. Kuule, küsimus sulle ka, enne kui me vahetame su välja. Tarmo Laiksoo vastu, et küsitakse, Mattias, kui saaksid ringile võtta kaasa 3 ketast oma Prodigy kotist, et millised need siis oleksid ja miks? Ma võtaks oma puttimisputeriks siis 350G PA3. Ma võtaks ilmselt A2, hea kindel lähenemisketas ja Prodigy D2 äkki. Et ma arvan, et äkki nende 3-ga saab hakkama kuidagi. No selge. Nii et siit vastus sellele küsimusele ka. Aga ega midagi, me peame edasi minema. Mattias, aitäh sulle sinu stambiga ketase ploosi ja me kutsume nüüd siia Tarmo Laiksoo. Üks mees läheneb sealt. Ja räägime siis natukene Estonian Openist. Tervist! Tervist, Tarmo! Tervist! Nii, sina ka Prodigy mees? Mina olen ka Prodigy mees. Kaua juba? Nüüd vist on 5. hooaeg. 2017 alustasin täielikult Prodigyga, sest et siis tegi perekond Rotmeister ühe pakkumise, millest ei saanud loobuda. Ehk siis, kui nad alustasid Prodigy Street tiimiga, siis kutsuti mind selle tiimi kapteniks ja sealt ma olen mänginud Prodigyga. Nüüdseks ise olen natukene kõrgemasse tiimi õnneks pürginud, aga kapten on endiselt selle tiimil. Uhke värk. Sa võtsid ühe kette endaga kaasa. Mis sa selle kohta räägid? See on Estonian Openi 2022 ma võin seda edasi ulatada. Võistlusketas. Et see on siuke Swirly 400 plastikust PA3 ja tegelikult on olemas ka 500 plastikust A2 Swirly plastikust, siis nii-öelda, et kukkusid päris ilusad välja. Ja selle ketta loosime ka siis selle laivi lõpus välja, et mõtleme, kes see õnnelik, kuidas ta selle saab. No näete. Meil on nii Mattiase ketas läheb täna kui ka siis see ja Estonian Openi ketas, nii et Mattiase ketas me leppisime kokku, et läheb kommenteerite vahel välja, et ma ei tea, kuidas me Estonian Openiga teeme, et mis teeme sama nagu, et teeme sama. Ma arvan, et on üks, et 2 võitjat tuleb, et üks saab ühe ketta, teine teise ketta. Nii, et laivi lõpus siis kõigi kommenteerijate vahel, siis kõik erinevad nimed teie vahel, siis teeme random orgi listi ja loosime siis 2 auhinda välja. Ja Estonian Openi stambiga, no see on väga ilus. Räägime Estonian Openist korra siis. TD ja KTD oli nii? Jah, me oleme rollid vahetanud see aasta. Seekord nii. Okei. Estonian Open, no kui keegi on veel uus discgolfi juures, miks on see eriline üritus, millega tegu? Kunagi 2013 äkki alustas seda teekonda üks discgolfi Hall of Famer nii-öelda Eesti mõttes Rasmus Sepp. Siis ta oli mitmed aastaid oli Prodiscuse sponsordatud üritus ja ta on olnud kogu aeg selline üritus, kus käivad, ta on, ütleme üks Eesti discgolfi suursündmus ikkagi, suurvõistlusi on olnud peaaegu alati ATR-i võistlus, ehk siis nii-öelda üks kõrgemaid kategooria võistlusi ja on väga palju võõrustanud maailmakuulsaid mängijaid, soomlasi, usakaid, et on olnud ajalooliselt alati väga sobival ajal, ehk siis nädal enne European Openit, mis on siis Euroopa ja maailma üks vähest majorid ja see on olnud väga hea võimalus tulla nii-öelda üle lahe härradel ja prouadel nii-öelda nagu siis soojendama ennast siia Eestisse ja nüüd nii? Ja nüüd siis, nüüd siis 2 aastat, aga võiks olla 4. aastat, kuna 2 aastat on vahele kahjuks koroonaga, on ta siis kõremale kolinud ja siis meie Martiniga oleme seda vedanud, et Rasmus andis nii-öelda nagu järje üle. No Estonian Open
mina, kui tutvusin discgolfiga ka, kohe hakkasin videosid otsima, et kes staaridest Eestis on mänginud, seal on käinud ikkagi paljud suured nimed ära. Estonian Open on alati olnud väga nimekate mängijatega võistlus. Alati maailmastaarid kohal on tippmängijad, maailmameistrid, you name it, kõik on alati kohal olnud. Selles mõttes, et me oleme tegelikult, ma arvan, et 2019 võis olla kõige parema listiga, 2017 Tallinna lauluväljakul. 2017 Tallinna lauluväljakul oli kõige parem koosseis siis kohal. 2018 jäi ära. Ja 2019 siis me tõmbasime selle sahe uuesti käima ja 2019 oli ta ikkagi ka väga kõvade nimedega, et James Conrad oli inimene, kes käis esimest korda Eestis. Kevin Jones, meil olid kes olid... Kevin väga kiitis kuskil, ma ei tea, mingi treeningringi video või hullult kiitis seda, see oli vist Kõrvemaal siis ka. Ja 19 oli. Ma mäletan, mis me Martites mul hästi, meil oli viimase võistluspäeva õhtul oli siis seal Telliskivis, Hillhilli Pillardis oli selline afterparty ja Martin tõmbas meid kõrval, ütles, et südame tegi soojaks, kui Kevin Jones ütles autoastamisel, et see on üks paremini korraldatud üritus, kus ta kunagi käinud on. Talle tehti seal kõik ette taha ära. Esiteks, ta oli perekond Pajudega ööbis, päris ilusas kohas. Võistlus sujus koha peal kõik väga hästi. Meil on mitte ühtegi sellist inglise hiccupi või sellist mingi probleemi seal, et kõik toimis tema jaoks ja ta võitis ka veel selle, nii et selles mõttes tal oli igal juhul selline täiesti win-win kogemus. Väga hea. Ja lauluväljakul oli aastal 2017 ja nüüd siis ütleme juba ette ära, mis me siin saate lõpuosas või millalgi, kui meil tulevad siit Ralf Rogovilt ja teised läbi, aga lauluväljakule siis lauluväljak on oma jälje jätnud, et igal juhul nüüd siis Euroopa meistrivõistlused varsti leiavad seal aset. Just. Okei. Sellel aastal, keda võib oodata nimekamatest osalejatest? Sel aastal on kõik Euroopa prood on kohal, et usakatega on kahjuks see aasta sedasi, et usakaid ei tule, kuna teist aasta järjest on Estonian Open samal ajal koos USAs toimuva Pro Touri Open ja Great Lakes Open, mis on siis kurikuulus selle poolest, seal mängis Macbeth alla 2000 pärast tagasi 18 alla ja eelmine aasta võitis Kristjan Tatar selle ürituse. Et samal ajal toimub see, kahjuks paljud lähevad peale European Openit otse tagasi, kuna see on nagu nädal hiljem. Aga kõik Euroopa tipud on kohal. Kõik Seppo Pajud, Väinod, Lauri Lehtinenid, kõik. Ma just üle-eile äkki vaatasin ja meil oli 26 üle tonnist mängijad seal kirjas. Et see äkki rohkem, umbes midagi sellist oli. Võistluse keskmine tase tegelikult on isegi kõrgem äkki kui eelmine aasta peaaegu. Ja võib olla küll. Sest et tõesti meil on kogu Euroopa tipp on olemas ja Ameerikas on tõesti see aasta väga vähe, sest et tegelikult võib-olla kes teab, et eelnevatel aastatel on Estonian Open olnud Euro Pro Touri osa. PDG. PDG Eurotuuri osa. See aasta teda enam ei ole. Ja et see aasta on ka nagu tegelikult kuupäevad teised võrreldes ka eelmine aasta. Tegelikult oli see, et seal oli mingisugune konkurss oli juba 2020 kuupäevad üle. Ja meie väga tugevaks konkurendiks, mis täna siis tegelikult ongi ju nädal enne European Openit on Sula Open, mis on siis nüüd see soojendusvõistlus, kuhu kõik ameeriklased lähevad ja meid puksiti sealt välja sellega. Kuigi Eesti on palju lihtsamini reisitav, palju lähemal Soomele, odavam kõik asjad, aga näed, et... Seal mängib suurt rolli esiteks rada loomulikult, et ta on imekaunis kohas, järvede vahel, seal sulas Põhjanurras kuskil, et selles mõttes ta on väga ilus koht. Teiseks suurt rolli mängib see, et loomulikult, et seal on üsna suur rahakott taga, mida ei ole võimalik siit kuskilt nii lihtsalt leida. Aga ärme oleme kibestunud. Ei, me kindlasti oleme kibestunud, jah. Lihtsalt väike selline seletus, miks on võib-olla kuupäevad muutunud, miks me ei ole enam jälle nädal enne European Openit, miks ei ole ameeriklasi, et võib-olla mõned pealt vaatad ei tea seda, et seal toimus väike selline kuupäevade ümbermängimine ja otsustati ikkagi see nädal enne anda siis sinna sulasse ja siis seega me oleme nädal hiljem nüüd. Thomas Gilbert, kes täna siin on, osaleb ka Alutaguse Openil, ta vist päris Estonian Openil ei jää. Tema on see sama see European Open, kui viimane võistlus Euroopas, siis ta peab kahjuks tagasi lendama. Just. Ameeriklasi meil on, üks ameeriklane meil on, hetkel täna on 100% kirjas on Nate Perkins. Nate Perkins on meil on kirjas. Jah, ta on ka selline mees natuke vabamalt, et ta võib-olla nagu ei rihi neist. Ja siin on mine tea, äkki juhtub veel midagi selles mõttes. Usast tuleb inimesi, aga nad ei ole mängijad. Aga nad ei ole mängijad, vaid on sellised äripoole inimesed võib-olla. Aga äkki tuleb, eks näis.
Siin, ütleme niimoodi, et püssi ei ole veel põhjustus visanud mängida osas, et siin annab veel äkki veel midagi nagu teha, et töö käib, aga lubada ei saa midagi. Nüüd need inimesed, kes tahavad lihtsalt Estonian Openile tulla, ma ei tea, mingitele puulidele kaasa olema, mida nemad teadma peaksid, kuidas see asi käib? Estonian Open toimub 28–30 juuli Kõrvemaa matka suusakeskuses ja pealtvaatajatele on meil vaba vali. Mida rohkem, seda rohkem mingisuguseid pileteid me ei küsi. Ainukesed on tõenäoliselt, siis on siis ikkagi see, et mängijaid ei segataks ja kindlasti meil toimub nii-öelda siis ka liitkaardile toimub selline nii-öelda rahvakontroll, kus siis mõned abilised on kaasas, kes nii-öelda lintidega siis piiravad rahvast, et mängijatele jääks ikkagi mingisugune selline vaba ala nagu aga muidu on kõik tere. Elementaarne reegel on, et nii-öelda elementaarne reegel on, et on mängijad, siis on meedia ja siis on nii-öelda, siis on ülejäänud publik tagapool. Et ja loomulikult laivi on ka võimalik jälgida, aga kutsume kõiki koha peale vaatama, toome ilm on ilus. Eelmine kord oli väga ilus ilm ja oli väga palju ka pealtvaatajaid koha peal, et selles mõttes nagu iga tähele tule kohale, elage kaasa oma lemmikutel, et ka eestlased on seal võistlustules ka kõik meie Albertit tõesti ole, aga Kristin on ja Silver on ja meie ülejäänud Eesti superstaarid. Ja Kõrvemaale saab tulla rongiga. Aegviidu vahel käib rongiühendus ja sealt saab lihtsalt tulla, nii et ei pea autodega sõitlema. Väga hea. No igal juhul suurt tööd teete ja tänu juba selle eest kogukonna poolt nii-öelda. Küsitakse veel, et praegu me näeme, et oli see kuupäevade nagu lihtsalt kattuvus, aga iseenesest, kas teie ütleksite, et Estonian Open on piisavalt prestiižikas, et kui sellist kuupäevade jama ei oleks, et siis igal juhul tuldaks ka kõige kõvemate nimede poolt kohale? Ma ütleks jah. Täna on tuldud. Selles mõttes, et täna on tegelikult Estonian Openile väga hea nagu eeltöö tehtud ja tegelikult on iga aasta alates 2013. aastast on Estonian Open olnud väga kõvade mängijatega. Nii, küsimus veel, natukene prognoosi ka. Äkki tuleb tähtis kõne, et mine tea. See on mees Villota. See on minu kott tegelikult. Nii, aga kiire küsimus. Estonian Openi favoriidid siis Soomest? Jah, ilmselgelt me ütleme naistes loomulikult me loodame ja tahame, et Kristin on seal ees otsas, aga loomulikult ka nii-öelda Soome naised on kohal ja tüdrukud ja äkki oli ka Norrast, aga meestest kindlasti Soome paremik, jah. Kindlasti Soome paremik. Ees otsas Seppo, kes on siin isiklikult ja Lauri Lehtinenid, Väino Mägelad, Oskar Vikströmid, kõik, kes on seal kirjas, kellele paremini toobeb välja tuleb ja kes paremini liina tavab, et Kõrem on selline võrdlemisi metsane rada, et kellega puhtamad 3 ringi tulevad. Just, ma kindlasti loodame, et Eesti poisid ikka suudavad ka hambeid näidata, et Kõrvemaa rada on ju tuttav kõigile, et rada väga suuri muutuseid ei läbi. Peaaegu mitte, aga viimane rada on natuke erinev võrreldes eelmise korra layoutiga, et seal on iglus annab püsti pandud, et neid peame natuke vältima, aga ja me teeme ühe radade vangerduse äraselt, et üks rada jääb vahelt ära ja toome ühe raja juurde, mis nii-öelda eelmine 2019 mängu ei läinud, nii et rada on põhimõtteliselt sama, nii et eestlastel on hea eelis. Teen üleskutse kõigile veel, kellel on vaba nädalavahetus ja tahavad veel rohkem osa saada, et siis vabatahtlikuks tulla. Et nendest ei ole kunagi puudust, et vabatahtlike pakett on väga korralik, seal on kott, ketas, särk, vihmavari, pudel ja lisaks veel nii-öelda juua ja natuke nänni ka, et selles mõttes kõik on pluss siis võistluspäevadel toitlustus. Toitlustus tegelikult ka, see on keskuse poolt antud, et kellel on vähegi aega ja tahtmist, soovitan väga tulla, et on vaja nii spottereid ja rajakontrolli ja veel kohti nii-öelda on vabu, et 28–30 juuli ootame. Võimalus kaasa aidata sellele sündmusele. Ja enne veel, ma esiteks üleskutse. Meil on esmaspäeval, võistlusnädala alguse esmaspäeval on 25. juuli on see. 25. juuli toimub samamoodi Kõrvemaa rajal Monday Qualifier. Ehk siis võistluselt pääseb 2 inimest. Jah, 2 makstud wildcardi. 2 makstud wildcardi tuleb Monday Qualifierilt põhivõistlusele. Nii et üleskutse kõikidele eestlastele. Nii, kuupäev oli mis? 25. juuli, osavõtt on 15 €. Kohe varsti info ülesse ka, et just enne laivi sain info, et võistlus on registreeritud PDG-sse. Just. Nii et varsti info ülesse. Ametlik. Väga hea, super. Teeme nüüd niimoodi, et ma tänan, me peame siin väliskülalised ka kutsuma sisse, aga
Tarmo, sa äkki oled nii hea, annad sealt märku kellegile, et võivad järgmised külalised valmis panna. Ma küsin nii kaua veel Martin küsimuse. Aitäh sulle. Muidugi, aitäh. Hästi kiirelt siia vaheosasse paar sõna Annikoru pargist. Mulle anti infot, et südamelähedane koht. Ja seal toimub palju vist. Jaa, üldse väga huvitav jutt et tegelikult ju Annikoru park sai see aasta 10-aastaseks juba. Et üks kindlasti esimeste seas nii-öelda Eesti discgolfi radade mõttes ja möödunud sügisel helistas mulle selline mees nagu Margus Lepasaar, kes on siis täna nii-öelda siis Annikoru raja discgolfi klubi ja selle kogukonna eestvedaja ja rääkis mulle põhimõtteliselt tunniajase monoloogi oma ideest, nägemusest, soovidest, plaanidest, kõike, mida ta teha tahaks seal. Hunnik sponsorid oli kokku aetud eesotsas Terminal Oiliga, kes siis andis väga suure nagu tõuke selle raja ehituseks ja ühesõnaga Annikoru pargis on siis toimunud suured muudatused. Valiti mind raadisaineriks, ehk siis läbi minu käe järgi on rada läbinud uuenduse. On kindlasti nostalgiaradu veel sees, vanu hetki sees, aga on ka kõvasti uut ja kindlasti, kes ei ole võib-olla Annikorus väga kaua käinud, on ka kindlasti hästi palju sellist nagu nii-öelda pinnast kohati muutunud, et ma kindlasti soovitan minna ja töö nii-öelda, kui ta täna sinna rajale lähete, siis töö ei ole kindlasti lõppenud. Et ma arvan, et see rada saab oma täisilme võib-olla sellise 4-5 aastat pärast alles, 3-5 aastat. Et seal on tegelikult mingisuguseid uusi alasid meil tegelikult juurde tulemas, kuhu toimub ka discgolfi rada ja nii edasi. Et ühesõnaga tööd on selle veel küll, aga täna on juba ära tehtud nii mõndagi ja rada on väga mõnus ja väga mängitav, nii et soovitan kindlasti minna. Super kuulda ja Annikorus toimub ka palju. Annikorus toimub ka palju ja siinkohal ka Eesti mängijatele kõigile üleskutse nädal enne Estonian Open, rääkisime just Estonian Openist, kus siis 28-30 on Estonian Open nädal enne, 22-24 tegelikult toimub Annikoru discgolfipargis, Portland Prodigy Elva discgolfipargis ja ka vanemad mängijad teavad, et selline park Lõuna-Eestis nagu Meegaste discgolfipargis toimub selline võistlus nagu Nordic Titanium Trophy. Ehk siis Margus Lepasaari eestvedamisel, kes on siis ka Annikoru klubi eestvedaja, et on sellel aastal esimest korda siis selline suur võistlus, mis toimub 3 rajal. Mängijate 270 mängijat mahutab, registreerimine on avatud, mina olen kohal, kindlasti on väga palju mängijaid veel kohal, kes ei ole päeval kirja pannud, aga kõikide eestlaste üleskutse, et kui soovite tulla kuskile võistlema, nädal enne Estonian Openit, tulge Lõuna-Eestisse ja leiate kindlasti nii Facebookis kui ka Ametlik siis Nordic Titanium Trophy nime all selle võistlus üles, pange nimi kirja, Players Back on kindlasti väga äge ja aus ja saate mängida Elvat, uut Annikoru ja ka nii-öelda selline Meegaste raja pop-up versiooni, ehk siis mitte Meegaste põhilayout, vaid selline pop-up versioon. Et Lõuna-Eestis toimub ja Lõuna-Eestis toimub ja hakkab toimuma. Väga hea. Aga mida nüüd siis tuleme siia tänasesse päeva, me oleme siin Disclandis ja vaatajatele ka infoks, et mis nüüd siin varsti toimuma hakkab, siin tuleb skins match ja siis Paju ja Thomas Gilbert siis võistlevad sinu ja Mathiase vastu. Nii, pärast seda ma võtan siit igaks üks ette, et ma midagi vahele jätta, on siis ka avavõistlus kell 7, sinna tuli juba ammu kirja panna, kui tahtsid osaleda. Aga õhtul pärast 8:30 läheb grill ja chill edasi, saab isegi öösel veel discgolfi mängida põhimõtteliselt, et siuke on päevakava. Aga nüüd, skins match. Kas sa tead, palju raha on mängus ja millised on ootused? Mis te Mathiasega suudate? Ma olen täiesti aus, ma ei tea mitte midagi. Ma ei tea, mis meil mängus on. Ma tean, et me mängime skins matchi. Ma tean, et ma olen Mathiasega paaris. Mängime Thomase ja Seppo vastu. Ja ma tean, et rajal on uus layout, mida me oleme mänginud veel. Ehk siis ma usun, Mathias ei ole seda rada mänginud, Seppo ja Thoomas ei ole seda rada mänginud. Kõigile on uus. See on kõigile täiesti uus ja ma arvan, et sellest tuleb äge lahing. Kindlasti fun, väga fun asi tuleb. Ja rada on uus ja tõesti, kes veel Disclandis ei ole käinud uut rada nii-öelda enda jaoks sisse õnnistamas, siis seda saab teha. Et 15 korvi, isegi paar 4. Vähemalt üks paar 4 oli.
okei. Pane valmis. OB-d on seal järve pool, puhub alati vastu tuul, kui sa seal taga üks viimane kolm on mõnus tegelikult käisin 2 nädalat tagasi või 3 nädalat tagasi just vahetult pühapäeval siin mängimas seda veel vana layouti, kuna nad esmaspäeval, teisipäeval vist hakkasidki siin uut layouti ehitama, nii et mul on veel vana layout on värskelt silme ees ja nii et saab kindlasti põnev näha olema, milline see uus on. Aga muidu park on väga äge, selles mõttes, et Tallinna linnas selline koht väga äge. Üks maa Silverile ja meeskonnale, et sellist asja siin tehakse praegu ja et see asi üles võeti uus elu sisse puhuti, nii et tulevik on helde siin. Ma vaatan, kas on mõni küsimus sulle. Nii. Praegu vist, küsitigi, kas sa oled uuel rajal mänginud? Vot ei ole veel. Aga kas Kingsmatch võetakse linti või mitte? Ma ei tea, aga kirjutage... Vist võeti. Mingi jutt oli, äkki võetakse. Maria on siin igal juhul juba tükk aega telefoniga ringi tõmmelnud, et vaatame, mis saama hakkab, et oleme lootusrikkad selles suhtes. Meie selja taha muuseas jääb siis uue layouti mingi, mis ta on eelviimane korv. Nii vana esimene. Nii vana esimene, aga tagurpidi ja tegelikult see on toogleeg, ehk ta mängib ka par 4. Nii et 3 par 4 mul tuli meelde. Mina olen ühe korra saanud seda proovida. Väga mõne. Kuule, aga tänud, Martin. Me teeme väikse pausi. Laivi ärge kinni pange, pilt jookseb edasi. Paneme järgmised saatekülalised valmis ja ootame, vaatame, millal saame rääkida veel juttu euroopakatest ja saame rääkida ka Seppo ja Toomasega. Thanks, Martin. Tänud sulle ka. Kõik paremat. Jah. Just. Nii, istute mõlemad või? Yes. Tere. Tere tulemast. Ma panen oma termose, kus ei ole mitte kuum tee, sest selle ilmaga oleks see enesetapp, vaid on hoopis vesi. Panen selle sinna lina hoidma. Meil on siin täna Harku järve pealt mõnus tuul puhumas. Nii, need mehed võiksid olla päris paljudele teada, kui mitte nägude, vaid siis tegude poolest. Meil on siin Silver Leetmalt ja Ralf Rogovilt. Aga tulevad enne nemad. Aga tulevad nemad. Okay, you're first. One by one, yeah? Two. Two together? Okay. Welcome, guys. Thank you. Oh, nice. We are on the screen. Yeah. Hi, Seppo. Hi. Nice to meet you. My name is Indrek. Seppo. Thomas. Hi, Thomas. My name is Indrek. Glad to host this little interview here at the Uuenenud Discland course and at this special day, promoting Prodigy band as well. And you obviously are part of the Prodigy team worldwide. Where to start from? I don't know. You always have to start with the weather, right? So, like, Seppo, you've been in Estonia. Like, yes. Thomas, is it your first time? First time, yeah. So, like, very often when people from other countries come here, they're like so surprised how cold it can be in the summer. Yeah. Like, it's normally raining. It's like rarely like above the freezing temperature, but right now it's pretty hot and nice. Yeah, it's very nice. So yeah, welcome. So how has your day been? On the morning you were still on the ferry, right? Yeah, we woke up at around or right after 6, had breakfast in Turku at my place. Thomas was staying there for the last couple of days. Right. And we took the car and drove to Helsinki, took the ferry over, which was the first time for Thomas to be on the ferry. Or not first time on the ferry. Oh. Not on the ferry, but first time ferry in Europe. Yes. So on the bigger scale, which was very, very cool. Was it exciting? Yeah, it was a good experience, like seeing the ferry and traveling and eating and kind of just experiencing the Finland and Estonia's coasts. Yeah. And so before that, you were both at the Järva Open, right? Mm-hmm. Yes. Okay. How was that? How was Sweden? Well, I have been there many times. Play-wise, for me, it was the worst performance for me of the year, which is okay. Sometimes you get those, but you just gotta continue. It's a long season and long year and even longer career, so you just gotta get through it and continue forward. But it's nice to be here now. Mm-hmm. Yeah, definitely. I think I really enjoyed seeing Järva and experiencing the course, and also Sweden being my first time in Europe. Just seeing all these countries is really a cool experience, and been really enjoying the time. And so it's awesome to be here in Estonia now too. How many times altogether have you been to Europe? First time. It's the first time. The very first time, yeah. Okay. How are you settling in general, like with the whole European vibe? It's been great. It's been very actually similar
to Canada, I realized, especially in Finland, the culture was very similar. The nature is very similar, but it's nice. It feels like home, but I would say the history behind each country is very different. It's much older, much richer in like culture, and it's very kind of cool to experience. Like it's cool to learn the history and see all the different kind of architecture and culture that they have to offer. So that's been the highlight of the trip to Europe here so far, is just experiencing all of that. Right. So, Thomas, you've been with Prodigy for almost 2 years now. Yeah. It's your second season. Second season. Right. So, Seppo, you've been the promoter of Prodigy brand in Europe for a long time now. How was the story with Thomas coming over the Prodigy team? How much were you part of it? My part was only that I was asked, what do I think of Thomas? I did not ask Thomas to be on the team, or I didn't end up being the one taking him in the team, because I'm not involved in that as much as other people in the company. But I in most cases, I get to give my opinion on what I think about certain players. And when I was asked if I think Thomas is a good idea to get on the team, obviously I said yes, because I have known Thomas for 3 years or maybe. I was just about to ask. I think we. Yeah, What did we maybe meet? met you in 2018. Las Vegas. Las Vegas in different competitions with, I think, Marty and Sandy for the first time. Yeah. And then, we got to know each other a lot better at Goat Hill in 2019. And then as you were more on tour in 2019 as well, I think we got to know each other. And then, been close ever since. Yeah, I was just asked what I think, and Thomas is a great person, which I think is a big value for Prodigy, to have specifically great people, but also great disc golfers. So Thomas fills both of those checkpoints. Yeah. So it's great to have him. Yeah. So what are the plans? You arrived to Estonia just today. Mm-hmm. You're going to take part of the Alutaguse Open probably. Yes. And from there on, what's the plan? From there on, after Lutaguse, I'll be staying in Tallinn for 2 days, doing a little bit of filming with a company, and Cool. that's going to be very exciting. See a little bit of the city a bit more as well. And then after that, on Wednesday morning, I'll be flying out to Norway for the Sula Open and staying up there, seeing a little bit of their culture and nature as well. So that'll be really exciting. And after Sula is all wrapped up, I'll be heading back to Nokia for the European Open. Right. Yeah. So back to Finland. Back to Finland. Okay, let's talk about Finland. Seppo, I've listened to some of the interviews with you. You're a great storyteller, I would say. Thank you. So tell us, how is Finnish disc golf doing these days? Obviously, it has had a huge impact on Estonian disc golf. How are things today? How is it going? Well, it's going amazing. I would say that over the last couple of years, the biggest change that has happened is that we finally have had the juniors start the sport, which I'm seeing a little bit more here in Estonia as well. But that's the thing that is different about Finland right now compared to here. We have, I would say, most of the players that are on the course are about 12 years old. Okay. Which is amazing, and This is Thomas amazing. can confirm that to be a fact. We have signed a lot of discs over the last few days, taken a lot of pictures, and even on the ferry, I got 5 people coming to me asking for a picture with me. Yeah. So the popularity of the sport has grown a lot overall, but especially within juniors, and I think a big part of that has been YouTube and TikTok. As funny as it sounds in a way, but that's how it is nowadays. Kids are on YouTube a lot and on TikTok. So you both are doing content on TikTok as well? Thomas is not, but if I'm talking about Finland's disc golf in general. culture, Yeah, okay. Väinö Mäkelä is, and many other Finnish disc golfers have been very active on TikTok. That's great. And I think that has been a great support on top of YouTube. YouTube has been the biggest impact for juniors. And of course, COVID helped with kids not being able to go to their soccer practice or ice hockey practice. Right. So all of them moved into disc golf.
Another question, like also for Prodigy as a brand, it's great to have Thomas over, right? So how is Prodigy brand doing? Like, how are things developing? Like, your family started with the whole business like 10 years ago, even more? Yep, 10 years ago, So or 8 years ago, how are actually. things today with that? I think we can finally look at the numbers and see how we're doing. We don't have to guess how we're doing, but we can actually look at the biggest retailer store in Europe, Power Grip. They publish the sales of each brand every year quarter. Right. And for the last 2 quarters, we have been the best-selling brand in Europe. So thank you. That's great. And but we're not settling. We're still wanting to improve. I have many things that I'm not happy with, as far as product, for example. So we're always trying to improve, and I'm happy to say that we have improved a lot over the last couple of years, and we're finally at the point where we're taking products even more serious than before, which I value very highly. Yeah, me too. I'm really excited to kind of see the future in these next couple of months and next year with Prodigy. They have put out really good products. They're involving the players a little bit more in creating a product that we really like, and I think that will reflect with how the consumer really likes the product too. So it's an exciting time for Prodigy, and I think it's going to be very good in the future as well with the growth of our brand and our company. And 2 other big things that has been big parts of our brand image in Europe has been the Prodigy Pro Tour, which is the Finnish Pro Tour, and the now new European Pro Tour, which work together with Disc Golf Stream, which is a live stream application or subscription service. Yeah. And those are things that bring the sport to a different level, and us being on top of the promotional part of those tours and the live stream, it has been a big part of our growth. It's great to hear that. So Thomas, really quickly, what are your ambitions in disc golf from here on? Like, what's ahead for you? What's your dream in that, and how does playing in Europe play its part in it? Yeah, I would say for me, it's kind of about growing the scale of my competitive side and also my brand. I'm still a relatively new player in the scene compared to some of the other players that we have. When did you start? I started in 2016 and have been playing professionally, competitively on tour for, I would say, the last 3 years. And this is my 4th year playing at a high level. And so it's just kind of getting as much experience as I can and playing as many tournaments, having as many good and exciting finishes as I can, and really just trying to up my skill to the most possible. And I would say also coming to Europe is a big part of that too, because I want to enrich my experience by traveling to other countries, playing with different players, and playing at really high levels of competition, which I think Europe does extremely well. They take the sport, I would say, very, very seriously and really elevate the level of competition. And so I think that it's really good experience to come here and experience all the events and the players, and kind of just help build up my experience as a player and my branding worldwide. Right. So if I'm correct, you kind of helped Albert to go to States last year. Yes. Gave him some advice because you're from Canada. Also, all the COVID rules, everything had to do with it. So you helped Albert to States. He's now in States, touring around there. Yes. How could you help some Americans come over to Europe some more? Because we're not seeing them too much this summer yet. Yeah, I would say the biggest thing I could do is just share my experience here and really help promote the tours that they have here in Europe. The European Pro Tour that I played out in Järva was really, really well done. I think one of the staple pro tours that is most well known is the Disc Golf Pro Tour in the States. And I would say that the European Pro Tour's professionalism matched that of the Pro Tour in the States. I would say the Pro Tour has a little more infrastructure just because they've been doing it for so much longer. But I would say that the professionalism and how seriously the event was taken was at the same level, just at a slightly different scale. But I think as the tour will hopefully grow more in Europe, the European Pro Tour, you'll see more pros recognize that and want to come out to play those events, not only just the
disc golf pro tour events in the US. So those both continents need to push the sport forward, and Yes, let's see what happens. Who's going to play where? Okay. Also, you have a skins match coming up in some minutes. So let me just finish with a couple of questions. So for the second part of your season, do you have any certain like goals or ambitions, or are there any goals you've set for yourself? I would say for myself, it's just to continue to gain experience. I want to continue to play at a high level, so it's always a goal of mine to get on coverage and play in front of the crowds to get my name out there more and gain more experience. I would say just kind of enriching myself and my brand as well is important to me. So just taking advantage of opportunities. So coming here and doing a clinic and meet and greet and seeing the players is also a big part of something that I want to be able to do. And as in competition goals, I obviously would want to play well and hopefully compete for wins, but that's still part of the process and not necessarily like the end goal right now. Well, you've done extremely well for starting from like 2016 and on, and so it's already great. So how about you, Seppo? Well, as you might know, or some of the viewers might know, that I'm not only playing these days. I also work. So my goals within competitive disc golf aren't necessarily as high as they have been in the past. But of course, I'm trying my best whenever I'm playing. And you already have great stories from the past. When I was listening to this one interview with Luke Humphries, all the stories you told, like, wow, just, I don't know, disc landed on a bridge, like where there was water carry, and you won the tournament. Yes. Okay. But I want to continue solid play the way I have started this season. Other than Järva Open, I have 2 top 3 finishes from the Finnish Pro Tour, which I'm very happy with, and I played on the level where I'm really having the most fun, playing safe, or not necessarily even safe, but solid, where I don't make many big mistakes and I'm just enjoying the game, and that's what I'm about, just having fun. I would love to win, but I'm not only after that. I'm more about enjoying the game. Right. That's great to hear. But one of the goals that I have playing wise is getting the spot for the USDTC, which I have 2 chances within the next few weeks from Alutaguse and the European Open. Right. Okay. Hoping the best for you there. Thanks. Let's see if the viewers had some, just maybe 1 or 2 questions here. They're asking about your favorite discs, of course. If you would have to just tell 1 or 2 most favorite ones, which one? I can pick mine and show. It is actually very difficult to choose now, but I would say 2 for me that deserve a highlight or deserve to be talked about are the D Model S in ProFlex plastic and the Distortion. The Distortion is a new approach disc. I feel like a disc that has been missing from Prodigy's lineup. I do enjoy the A2 and A3 a lot, but this is just a little bit slower disc and easier to throw for even softer shots and not quite as overstable as those 2. Yeah. Very nice for sidearm and backhand. Let me just show it to the viewers more closely. Yeah. So this is the disc Seppo was just cheering about. Distortion. Unfortunately, they all sold out in one day when it dropped out. So I hope that there will be some more soon. Stay tuned for more. And the driver that I enjoy the most right now is the D Model S, specifically in ProFlex plastic. Okay. That's the new plastic that we have in the Ace line. And it is just easy to throw disc for me. It gives me easy distance, but it's still very trustworthy. It's not flippy. It's not overstable. It's just perfectly controllable and very accurate because it's slightly lower in the rim than some of the other drivers. Right. So I really feel like I'm accurate, especially hitting gaps with it. There we go. D Model S and Distortion. Yep. What about you, Thomas? For me, I would say the most reliable disc in my bag that I use the most is the FX2. I definitely heavily lean on this disc for multiple shots. It's my most used disc in the bag. I have 6 of them. 6 of them in the bag, so that shows you how much I kind of rely on them. But they are very, very
reliable, overstable for certain shots, but I have a few that are beaten to where they can fly dead straight. They can hold a little bit of turn. And I really like to manipulate that disc for multiple different shots that I throw. And then I would say another disc that I've ended up using that I've really liked is the P Model US. It's a very nice, stable approach putter that I use for throwing. And it as well just has a very nice flight that you can manipulate. I can throw this flat and hard and it'll hold straight. I can throw it on a little hyzer. It'll hold that hyzer, and same, it'll hold and flex a little bit of Annie if I use that disc. So very. And one thing very about nice. that disc to mention that it's a little bit more overstable in ProFlex. Yes, than yes, in, more overstable in Duraflex. ProFlex than Duraflex. I do have one in Duraflex as well, but this one I use for turnover shots primarily, and straight shots. So there we go. The most favorite discs, but you probably love all of the discs that you have. Yeah. in your Yeah, bag. they're all very good. So last question, Silver, the man behind the whole thing here, added this question, like, who are the top 3 young players that are most exciting for you? I don't know, you don't have to come up with 3 names, but who are some in the world. in the whole world? Yeah. I can start. Yeah. I have one I'm gonna immediately say in mind. Gannon Burr. Yeah. He's the obvious choice. He is probably in top 5 for the Disc Golf Pro Tour. He's third. He's third. He's 16 years old, or is he 17 now? 17 now. 17 yeah, just now. turned 17. He's the highest rated teenager of all time. Yeah. And obviously him. I would say from Finland, Niklas Anttila is has already been a great player for the last couple of years, and will definitely continue. He's not necessarily as young as Gannon, but he's still young. I think he's 20. Yeah. And then this new player from Finland that I myself haven't seen too much playing recently, or this year I've seen his name all the time on the top or near the top, is Rasmus Saukkoriipi. He has been solidly within top 5 or top 10 in all the Finnish tournaments, and I think it's impressive since I have never heard his name before, but now all of a sudden he's near the top all the time. And in Nokia last week he was I think he was Lead card. Yeah, he was in the lead card. Unfortunately he didn't finish as good as he was hoping to, but still consistently near the top. Very much so. And I would say as in Nicolas and Gannon are definitely on my list. And then I would say as a third player, to add another one from the States is Cole Rodolin. I think he has a lot of potential. He's throwing the disc as far as anyone really is at the moment. So he's definitely a player to look out for. He's had really good finishes on the Disc Golf Pro Tour recently, I think including like a top 5 at the Portland Open. So really good up-and-coming player, has a really solid forehand, backhand, and putting. To Drew Gibson. Yes. Yeah. Finnish disc team player. Yeah. So what was the last name again? Rodolin. Cole Rodolin, yeah. And so he's a player that I think with just a little bit of confidence and practice, he will be a very good player to look out for too. Yeah. Any new talents coming up from Canada specifically? From Canada, I would say Jake Voskamp is the biggest one that I would say. I'm actually a little nervous of it myself. He's a new player. I think he's, I believe, 17 years old, and he just has such a solid game. His work ethic is better than most that I've ever seen, where he constantly wants to improve and is practicing it. Reminds me a lot of myself at his age, with how much drive he has to get better. And he's been shooting lots of 1,000-rated rounds. I believe he's 988 rated at the moment, but I think will very soon be 1,000 rated and maybe even splashing onto the Pro Tour scene, perhaps even next year. Great to hear that. Yeah. Okay. So you also got to mention some talents from your home country. Yeah. I'm glad about that. Also, watch out for Roran Kaur, this one young guy from Estonia. I played with him in Tali. Yeah. Yeah. He has some talent. That's a warning as well. Okay, so you have a skins match coming up on this layout.
new Prodigy layout here. Have you had a chance today to see We some have of the played holes? 3 holes or Yes. 2 holes. Yeah, three. Three. Okay. Holes, yeah. What are your hopes? So just having fun? How much money is on the line? I don't know about money, but we're just about having fun. Yeah. And hopefully having some showcase shots. I think so too. Yeah, just gonna be having fun, throwing some shots that the fans will enjoy, and just having a good time out there. Right. So have much fun with that. So you have Martin and Mathias to play against. Yep. Those guys from Pärnu. Yeah. But never forget that Kristin Tatar is from Pärnu. So Never forget. Yeah. they might beat you. Okay. So great to have you over. And all the good luck for anything that is coming up, like Alutagus Open and any other events. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thanks for having us. Thank you. Thanks for coming over. Nii. Meil siin tuulepoiss paneb stuudio proovile, aga oleme saanud ikkagi siin Disclandi avamispeol ilusti intervjuud jooksutatud. Tegelikult ütlen ka vaatajatele, et kui sul oli siin väga hea küsimus, siis see jäänud küll märkamata, lihtsalt ajalisel põhjusel me ei saanud kõike küsida, aga me proovime mõned need küsimused vastata päevade jooksul YouTube'is siis, kui live läheb järele vaatamisele. Nüüd meil tegelikult on veel üks teema, mida me käsitleme, ja see on Euroopa meistrivõistlused 2023, mis saavad toimuma siis Eestis 2023 augustis ja täpsemalt siis lauluväljaku rajal. Nüüd ma ootangi järgmise mehi siia stuudiosse, kes veel räägivad sellest ka. Nonii, uus katse. Staarid lükkasid teid korra välja. Ei, no mis ei ole häbi olla teised sellises valikus. Minu see termos hoidis tükk aega seda lina kinni seal. No jaa. Tuul oli nii tugev, et õudne janu tekkis siin Toomase ja Seppo jutu ajal. Sain ka mahti sõõmu võtta. Nii, Euroopa meistrivõistlused 2023 Eestis. Kumb nüüd alustab? Räägime vaatajatele lahti, mis nüüd juhtunud on. Nüüd ei ole, mis seal ikka juhtunud on. Kaks korda vist on Eesti Discgolfi.ee proovinud saada võitu. Kord oli võitja, ma tean, et Horvaatia, siis keegi oli veel. Nüüd 3. kord õnnestus. Pakkumine tehti selline, et vist ei saanud keelduda. 2 soovijat oli vist. Aga ma hüppan kohe vahele. Mis oli selles pakkumises nii erilist, et ei saanud keelduda? Mart, lauluväljak. Lauluväljak ise? Ei, tegelikult ma arvan, siin kõik kogu komplet kokku, et pakkumise, mis Silver tegi, see oli lihtsalt, mis oli 23 lehte või? Jah, et algust tundus hästi lihtne. Tegelikult oli kogu eellugu oli see, et Lasse Paju, siis Seppo vend, kes siis on Prodigy perekonna seal nii-öelda Euroopa boss, tuli mingi äkki veebruar, et kuule, et äkki teed ka pakkumise, et korraldaks EM-i siis nii-öelda Eestis. Ja alguses mõtles, et ma ei tea, et võiks ju nagu proovida ja samas nagu mis see siis ära ei ole. Ja siis mingi hetk sain need dokumendid kätte, mille alusel siis seda pakkumist nagu koostada. Ja siis ma arvan, ma paar päeva istusin ikka nende dokumentidega keskel ajasin näpuga rida, et mis asi midagi on. Ja siis hakkasime uurima, et kus seda nii-öelda korraldada võiks. Ja siis meie eesmärk oli just, et pealtvaatajate sõbralik ja võimalikult hea transpordi ligipääsetavus. Ja kuna lauluväljak on sadamast ja lennujaamast nii lähedal, majutuse võimalusi on tohutult, vanalinna 5 kilomeetrit, siis tundus õige lahendus teha seda ainult lauluväljakul. Pakuti ka, et teeksime Mastersit, kaalusime Kõrvemaad, aga tundus, et see oleks topelt nii-öelda mehitavus siis nii-öelda inimeste poolt, kui siis ka 60 kilomeetrit, mis neid 2 rada siis eraldaks. Et ei tundunud nagu mõistlik, siis me otsustasime, et MPO, FPO ja juniorid, et täpselt paras kogus. Ja just me sihtisime põhimõtteliselt ka Soome-Rootsi sihtrühma, et siis nemad saaksid siia tulla vaatama. Et kuna lauluväljaku ala on siis nii-öelda piiritletud kinnine ala antud võistluseks, me maksame siis nii-öelda täis hinda, et seda ala kasutada, siis on ka meil päris palju voli teha seal ka vastavaid muudatusi ja kõike muud. Ehk siis seal ei ole pealtvaatajaid selliseid, kes siis nagu niisama koeraga jalutaks või midagi muud. Et kontrollitud pealtvaatamine nii-öelda. Ja niimoodi see pakkumine kokku sai ja eks me üritame nüüd siis teha kõige kõvemate Euroopa meistrivõistlused, mis kunagi korraldatud on nii eelarveliselt kui kõige muu osast. Mis nüüd teie rollid saavad täpsemalt olema? Ralf, siin me teame kui lauluväljaku rajabossi.
muidu Eestis? Kas EM-i ajal, kus need rollid nüüd on meil? Ma arvan, et meil konkreetset rolli pigem ei ole. Meil ongi suur tiim ja kõik teevad kõike. Paneme pead kokku ümarlaua taga ja... Ma arvan, et Ralf on rohkem siis nii-öelda raja poole peal ja see, et see rada tuleks tõesti Euroopa meistrivõistlustele vääriline ja teiseks ka siis nii-öelda lobitöö. Fakt on see, et eelarve on päris suur. Me siime sinna 250-300 000 eurot, millest pool on enam-vähem koos selles osas, et on eelkokkulepped olemas. Ehk siis meil aasta aega on aega siis see raha nagu nii-öelda kokku saada ja ma usun, et me selle rahaga kokku saame. Ma raja poole pealt ütlen veel nii palju, et mul on siis jutuajamine kokkuleppe oli ka, kui ma käisin viimane kord USAs, et äkki meil tuleb siia aitab teha täiesti, see ei ole kindel, aga ehk tuleb selline mees nagu Erik McCabe, tuleb aitab ja vaatab selle ala üle, teeb oma nii-öelda layout ja vaatab, mis sellest välja tuleb. Kas me kasutame seda, see ei ole kindel, aga proovime kindlasti, nagu Silver ütles, et teha sellise asja, mida varem kunagi tehtud ole. Meile seda on hea kuulda, et territoorium on makstud, ehk siis kõik on nagu kontrolli all. Lauluväljakul oli äsja, eks seal õnnetu juhtum, kus käidi rada natuke rüüstamas. Tubli töö, Ralf, paari päevaga oli asi parandatud. Mis on mõned muud, ühesõnaga seda ohtu ei ole, et keegi seal vandaalitseks ega midagi, aga nüüd, mis on muud väljakutsed, mis saavad olema? Kuupäevad on augusti lõpp, eks ole. Ilma kardata ei karda. Ilma vastu ei saa. Disk on ka disk selles ilmas, mis parasjagu antakse. Midagi, ilm ei karda. Ma ei tea, meil ei ole väga väljakutsed. Mida väga karta sellise ürituse puhul? No, ma ei tea, praegu mingit ärevust küll sees ei ole selles osas, et ma arvan, et me saame selle väga hästi korraldatud. Küsimus on lihtsalt selles, et kui palju seda nii-öelda vinti peale keerata. Et teha üks hea võistlus on tegelikult väga lihtne, kui sul on eelnev kogemus olemas. Aga teha üks suurepärane võistlus, see on juba väljakutse. Ja nüüd ongi küsimus, et mismoodi me siis nii-öelda partnerite asjadega saame, et eesmärk on kaasata siis Eesti eri valdkonna tippettevõtteid, Sportland, Olipet, LHV, Bolt, Piletili, kõik sellised, kes siis oma sektoris annaksid nii-öelda õla alla, pluss siis loomulikult riigi, linna, EOK, kõikide muude toetustega see asi sellisel kujul ära teha, et need mängijad, kes siis üle Euroopa kohale tuleksid ja kõik need fännid saaksid võib-olla sellise elamuse, mida nad ei ole varem nagu saanud, et ei ole ainult mänguline pool, et lähen rajale, tead oma aega, mängin ära, lähen hotelli ja tulen homme tagasi, vaid et reaalselt ongi selline nii-öelda natukene festivali õngu, aga discgolfi oleks ka. Super. Kas nüüd on nagu see teema räägitud? Ühesõnaga kuupäevad on täpselt mis? Ohoho. Mis ta oli? Äkki oli 12 kuni 20, 19. 19, ehk siis mis see 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13 kuni 19. Et seal vahemikus ta toimub ja kuna pühapäev on 20. august, siis üldjoontes tõenäoliselt toimub ka seal nii-öelda Eesti suur püha. Võib juhtuda nii, et need mängid siis nii-öelda ei reisi pühapäeval, siis saavad võib-olla osa ka sellisest nii-öelda kultuurilisest osast ja võib-olla elu muutva kogemuse selles osas, et näha Eestit sellise piljuga, nagu Eesti võiks olla. Ja no seal vist teil ei olnud valikut. 19. tuli lõpetada, kuna 20 ja püha tuleb peale. Aga see ongi ette antud tegelikult. Et lihtsalt 20 on nüüd olnud selline nii-öelda reisimispäev, mis on määratud. Aga ma ei näe põhjust, miks need mängijad ei võiks esmaspäeval reisida. Et võtta üks päev veel, avastada vanalinna, õhtul olla suurel nii-öelda kontsertil ja siis esmaspäeval. No see kõlab juba nagu üks suurepärane osa kogu sellest asjast, mis veel seal järgi ootab. Nii, mis siis veel täna õhtul pulli saab? Šašlõkki. Šašlõkki saab. Ilmajooki saab. Kohe läheb skins matchiks. Tasub pealtvaatajaks tulla, sest võitjapaar loosib välja 2 PP1 V3 kotti, mis on siis Prodigy nii-öelda lipulaevkotid publiku seast. Peale seda teeme väikse hingetõmbe, natukene nädalamäng venib, ehk siis avavõistlus. Arvan, et 19, 15, 19, 30 stardime sellega. Peale seda on grill ja chill ja siis kangemad pojad ja tütred mängivad keskpaiku siin ühe cooldown'ul paarismängu ka, et 2 korda olen seda paarismängu teinud, väga populaarne meeleolukas. Et need, kes jäävad, need saavad osa, kes ei jää, siis ootavad järgmist korda. No selge. Mis te meid arvate? Meil läheb varsti loosimiseks ka, et huvitav, me loosime lauinad välja, aga ei tea, kas Seppo ja siis Thomas saavad mõne autogrammi ka veel jätta siia mõnele diskile või? Jaa, see ei ole probleem. Ma jätan selle äkki teie südame ülesandeks. Et siis on veel vaatajatel nende lauindadel lisaväärtus nagu juures.
ja ma tegelen selle loosiga ja kusjuures ma ütlen vaatajatele, ma tegelen selle loosiga pärast laivi lõppu, et mul on kõik need live chati nimed näha, tuleb random or close ja siis pane Keta Stopsi grupis, hoidke siis silma peal, seal kuulutame võitjad välja, saate võtta ühendust. Et ta sujub lihtsalt selliselt natukene paremini. Ja, et kui kes veel ei ole Disclandis, siis tasub tulla, et õhtul vihma ei tuld. Päike on loojumas selles osas, et ilm läheb mõnusamaks, kohe läheb mänguks. Et kes mängima ei saa, tulge vaatama, tulge šašlõkki sööma, saab külmajooki ja kõik Prodigy kettad on -20%. Saab kotte ka sama soodustusega, nii et ma arvan, et see on puhas võit ja igal järgneval päeval samamoodi. Olete oodatud. Nagu ikka, siis Discgolf.ee pakub alati häid elamusi, head kraami ja kõike võimalust. Aitäh! Tänud teile! Aitäh! Super mehed, tore oli teiega rääkida ja kõigiga eelnevatega, kes siin pingi peal käisid. Ka mina tõmban siit otsad kokku, tänan kõiki vaatajaid, olgu siis kord öeldud, et meie 2 saate auhinda, Mathias Villota H3 V2 oli selle ketta nimi. Mathias Villota stambiga, selline hübriidketas, ma mäletan, seda ütles Martin Rotmeister. See läheb loosi ja siis Estonian Openi stambiga siis selline vähe aeglasem lennuk PA3 3S. Nii et need lähevad loosi ja võitjate nimed tulevad, pane Keta Stopsi vastavalt teie YouTube'i kasutajale, mille alt te olete siis täna kommenteerinud või küsimusi küsinud. Suur tänu teile kaasalemast. Ma saate lõpus kutsun ikka teid üles ka pane Keta Stopsi YouTube'i kanalile subscribe'ima. See tähendab meile väga palju, see aitab meie sisu viia üha enam edasi. Palju põnevat on veel ootamas nii sellel suvel kui ka sügisel, et selles mõttes materjal otsa mitte kuidagi ei saa. Suur tänu teile, kui sa ei ole kaugel Disclandist, siis jõuad veel siia õhtusele chillile ja vöö discgolfile. Aga praegu algab siis skins match, kus Martin Rotmeister, Mathias Villota mängivad paarismängu Thomas Gilberti ja Seppo Paju vastu. Ja nii ongi. Nii et aitäh vaatamast, aitäh kaaselamast ja külastage Uuenenud Disclandi, kus on lahedad Prodigy tooted ja Prodigy layout rada, mida saab mängida. Tšau!